impresionante cómo está lloviendo y cómo está bajando el agua aquí en Bolaños. ¿Ya lograron quitar el colchón? ¿Ya lo lograron quitar? ¿Ya lograron quitarlo? Hace rato arrastró una moto. ¿Ya lograron quitar ese colchón? Ahí vamos a creer. Es impresionante cómo está bajando el agua. Estoy volando. Estos son Bolaños aquí en Querétaro. En la calle Venus. Calle Venus.